Breakfast time! O ate, ayaw mo na kumain? Good job, kuya. Kuya, big boy. Ito, yung kay ate, hindi niya naubos, pero babalikan niya mamaya. Yun si ate. Ate Reret. Reret. Kamot. Okay, and this is mama. Na, gumagaling na yung kanyang skin problem. Siguro mga 2 weeks. Meron na yan, recover na yan. Tutubo na. Yun, mayo na si Kuya Pao. Si Kuya Big Boy. And my baby ko. Sumasabay. Ang baby kong makulelet. Oops, si Kuya Pochi. Ayaw na? Si Pochi. There you go, si ate. Ang natitira na lang. Oh, hi baby. Kaya pa. Kaya pa ang baby ko. Oh. Baby ko. Damaya magmi-milk ka? Baby? And ate. Ate Uno. And mama. Ang natira. Kumain. Pagsamahin natin yung pagkain. Lagyan natin sa tig-isang feeding. Excuse me po. Para hindi masaya. Yung ate oh. Yan na. Ayun oh. Oh, alam ko ayaw mo na eh. Lipat ko na rin eh. Tayo mo matapos yung ate mo. Saka si mama. Mamaya magpapalit tayo ng tubig. Eko, kung pumasok dyan. Ay ate. Ate Poching. Ponching. Ay, ate Reret pala to. Ate Reret. Ate Reret kulelet. Saan punta? Saan punta? Ayun. Yun ang ano. Huwag ang makulilit. Shhh. Dung. Check. Kulit to. Pogi oh. Pogi. Babakyon lang kahapon eh. Hi. Ganda Reret oh. Beautiful ate Reret. Puti-puti tisay. And sige. Kulit pa. Okay, and the non-stop mama and ate and the Pogi Poching. Pogi Ponching. Pogi ng Kuya Pochi oh. Tisoy. The lion cat boy. Pogi. Pogi. Oh. Pogi ka na. Pogi. Hi. Pogi. Ayaw paawat to. Batang makulit to. Si Kuya, ayan na. Umiinom. Gusto nilang uminom dito kesa doon sa inuman nila. Yung bata naglalaro ng tubig. Pag ikaw na-shoot sa bowl. Tapos na, Kuya?
Hmm. Shh! Reret, huwag patulan yan ha, baby yan. Oh, si Reret naman ang iinom. Kinukulit pa niya. Kinukulit pa ni Yeko. Si Yeko Lelet talaga, oh. Ano mo, oh. Yeko Lelet. In the house. And then kuya. Iinom si kuya. Saka na namin magandang po sa inyo. Ano, kulit talaga ni ano, Yeko Lelet, oh. Inom si Yeko Lelet doon. Nalaro pang tubig yan. So, buksan ko yan. Ulam ka na. Hindi naman iinom eh. Ayoko mo ako eh. Oh, bye-bye na muna. Say bye-bye. See you on the next vlog, next video. This is Kuya Pochi. Yay Kulit. Mama. Kuya Big Boy. There is Ate Reret. And Ate Uno is still eating. And the winner is Ate Uno. Blab blab. Okay. Let's clean the cat litter box. Goodbye.